Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te acá gorí báiyain beggún bála asón, alhamdulillah, añí bála así. Añí accílam de onorar bái Cófiulla, Suratul Arafor 26 nombor ayat óile 37 foijjonto onorar sámne añí torjuma kessú buzábuzi goríyum. Te onora gour fikir gorí fúniba, fúniyóre amol goríba. Kiyá Yurópor mazé ehón zará musolmanor, tará óile ítara English translation zibá asé, ítarar kessú todobbur asé. Yíanolla bóli ítara, macállah, Kuranore buzábuzi gorí fare, sóhi manar mazé dó. Ibá óile Allar kalam, ibá hakim bóli hoór. Te hakim óile ibá hékmot ola kitab. Ibár mazé buzíbolla bicí zoruri asé. Keéngorí Allar kalamoré buzá foré. Foóila ottú ottú sóri maáni goríyum, zeilla niki óile añárar ustad ókkole beggúne gorí giyé gorí. Yar baade entú dhum mariyóre híra juhár ókkol nelaibólla kucíc goríba beggúne. English translation mazé engorí buzáiye. Te buzáiyóre te baade todobbur gorán Allah lage, Allah todobbur tafakkur goittó hoiyé. Te buzíle añárar iman baribó, te añára óile Allaré faiyum. Te 60-70 bosór zindigi yián haçiyóre, keéngorí Allaré razi kúci goríyóre duniyait zai fari. Beggún óile Allah mukí, duniya yián óile duniya no, ahérat ekkán asé. Fottek rosul ókkole yián hoiyé resalot. Te yián keéngorí buzíyum, solon añára Allar kalamoré fúni. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Allah hétab gorí hoódde, ó boni Adamor fuain ókkol, قد أنزلنا عليكم, tuáñráre nazil goijjí, óttu lamai diyí, لباسا يواري سوآتكم. Tuáñrar uore eén fucák, ze fucáke tuáñrar córom gare dhákilo, وريشا, ar cúndoijjo mondhito gore, cúndor gore. ولباس التقوى, ar takwar libas goijjí. ذلك خير, yián óile behtor. ذلك من آيات الله, iín óile Allar ayator bútore, لعلهم يذكرون, ítara óile zikir córon gorí fare man, Allaré monot gorí fare man, zikir loi fare man. Sóri maána. Toi yián mazé óile Allah subhanahu wa taalar fokkóttu zehón hékmotor kitab, hékmot olat bacca hakimottú, toi ehón ki buzí farer? Allah hoódde, يا بني آدم, ó Adamor fuain ókkol, قد أنزلنا عليكم, tuáñráre nazil goijjí, لباسا, eén uggúa fucák. Allah ek ek zagar mazé ek ek maáni goijjé. Giya mazé goijjé, giya mazé zaiyóre maiyafuaindóre hoódde, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Hé? Toi giya mazé zaiyóre eriya. Siyamor ayat mazé uwá, Suratul Bakarar. Eçé maiyafuaindóre fucák hoiyé. Fucák mani gaat dibolla né, eçé añára gaat dibolla né, éilla ekkán hotá no hoiyéra, ek ek zagar mazé ek ek maáni. Abriti gorá, giya gorá. Toi Allah subhanahu wa taala hoódde, añí óttu lamai diyí tuáñráre fucák. يواري سوآتكم. Sawatun ibá óile ene mujamul wasit otóba oinno giya mazé gamusar mazé sailé motor córom gá iya aiyé, yar baade óile fahéca, ze honó gunár ham, hórabi ham, ínoré etlak. Toi Allah subhanahu wa taala hoódde tuáñráre nazil goijjí لباسا, eén uggúa fucák. يواري سوآتكم, ze fucáke óile dhákilo tuáñrar óile hórabi hamoré. Hé? وريشا, ar óile ki? Cúndoijjo mondhito goríbo tuáñr óile nur agagura. Zehón íba fucák íba tuñí findíba, tuáñr kolofore zafai diba, otometik tuáñr óile nur bair óibo. ولباس التقوى, ar óile takwar, hé? Allaré siní fare de, foros gorí fare de íbar fucák. ذلك خير, íba óile eén uggúa sompot. Hé? Eén sompot, ذلك من آيات الله, ín óile Allar ayator bútore, لعلهم يذكرون. Hoito fare ítara óile ki gorí fare man, zikir íba loi fare man. Yián to óile fucák hoiyóre Allah subhanahu wa taala ki hoór? ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Su hata dháki di félaibo yá, hórabire. Insán hoóde íba ki? Ar rica kobutor, tarfore óile kura tura ziín asé, ín óibo sommaze ereya mereya. Zehón giyat iyó, foittor uçé rica cúndor ói zagói. Insán óile, fitorot óile illa mikká. Íte óile ki insán bonibo de, insán iyá aibó de duniyar mazé, manobota hará hon, haça haçi mara mari ói giyé duniyar mazé. Insán ókkol, manúic ókkol háhakar, ó Allah ki goittám, keéngorí basitám, eilla mara marittú, haça haçittú, Filistinot, Arkan, Kacmir, Cecniya, Bosniya, tarfore óile agagura mara mari haça haçi hon insaniyot hári giyói. Toi keéngorí basibó? Toi Allaye hoódde ki, ibáye óile hórabire dur gorí dibo de, hórabire dháki dibo, وريشا. Ar óile ki, folok. Tuñí zehón Allar ayator uore amol goríba, otometik tuáñttu óile giya óibo, nur agagura. Tuñí fúzi di solíba diya. Allah hoódde, "Wa libasut taqwa", íba óilde ki tokwar focák. Allaré razi kúci gorí fare de, éilla focák. "Zalika khair", íba óilde bout dhoóñr sompotti Allah. "Zalika khair" mane sompotti yián, sompot. "Zalika min ayatillah", ín óilde Allar ayator bútore. "La'allahum yazakkarun", hoito fare ítara óilde zikir íba loibo. Acá gorí óilde íba kessú todobbor. Yar baade Allah subhanahu wa taala ki hoór, "Ya bani Adama la yaftinannakumash shaitanu kama akhraja abawaykum minal jannah." Ó boni Adamor fuain ókkol, "La yaftinannakumash shaitan", tuáñrare óilde ki ektebaror maze fitnar maze no féla fán cóitane. "Kama akhraja abawaykum minal jannah", zeilla niki óilde ki nelai di félaiye tuáñrar baf mare, ma Háwa edde Adamore, "minal jannah", jonnotottú. Tuáñrare ín gorí duniyait táite sossara di no fare fán. Tuáñrar baf mare ki goijjé hoi fare na? "Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima." Toi íte ki goijjé, thani loiyé, tuáñrar ma Háwa edde Adamottú thani loiyé, ítara dunízonor focákore. Kiyá? "Liyuriyahuma sawatihima." Íte daháibolla buli dunízonore ezzonore ezzon córom gawa. Engori óile beforda gorí diyé. "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu." Niccói cóitane, bangor kolmare haçi giyé de ói zaito. "Innahu yarakum." Niccói cóitane tuáñrare deké. Íte "wa qabiluhu", ítar óilde ki fuain suaine, ítar zuriyat ókkole tuáñrare dekér. "Min haisu la tarawnahum", en zagattú zeilla ítarare tuáñra no dekór. Adamor fuaindóre añáráre hoódde re, "Inna ja'alnash shayatina awliya'a lillazina la yu'minun." Óde ekinan niccói aññí gorí di cóitan ókkolore obibabok, mane soloiya garjen banai di, hontarálla, "lillazina la yu'minun", uitaralla buliyóre, zará óilde ki Allar ayat borabor no sole, iman no ane, ítaralla buli cóitanore ki banai di, garjen banai di, auliya banai di, auliya banai di. Allaye hoiyé, Allar baade ze honókkiyare mane, toi Allah subhanahu wa taala ki hoór, ítara óilde tagutore loiyé diya. "Faman yakfur bit tagut wa yu'min billah." Ítara to Allar baade ze honókkiyar hotá loi sole, yían óilde tagutore mani zadde. Allar hotá no maner. Allaye hoódde, aññí óde cóitanore oli banai di ítarare. "Wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna alayha aba'ana wallahu amarana biha." "Wa iza fa'alu fahishatan", zará iman no ane, hóde ítara goré, fahisha mani óilde oclil ham. "Qalu", toi ítara hoóde ki, "wajadna alayha aba'ana", añára faiyí añárar bafdadare. "Wallahu amarana biha", Allaye óilde e ham ín, hórabi ham ín goríbolla hoiyé de añárare, hókum diyé de hoó. "Qul innallaha la ya'murukum bil fahsha." Ó nobi, tuñí hoói do, niccói Allah subhanahu wa taala hókum no goré oclil ham goríbolla buli, hóraf ham goríbolla. "Ataquluna alallahi ma la ta'lamun." Tuáñra hoór niki Allar uore en zinis, ofobad doór niki, ziín óilde tuáñra no zano? Toi yían mazé Allah subhanahu wa taala hoódde ki, ói, ói. Toi Allah subhanahu wa taala hoódde ki, "Wa iza fa'alu fahishatan." Yían to fahisha mane oclil ham, oclil ham mane hédayot sára ze honó din. Kiyá? Oinno ayat mazé ibá tocrih goijjé Allah subhanahu wa taala. Toi Allah subhanahu wa taala oinno ayat mazé tocrih gorédde hoilla, "Wa iza fa'alu fahishatan", zehón ítara óilde honó oclil ham goríbo, "qalu wajadna alayha aba'ana", oclil ham yían ki, yían mazé Allaye hoiyé. Íba kúille de ayat ibáre, "summa fussilat" hoódde. Yían mazé Allah subhanahu wa taala ki hoór, ze mazé Suratul Baqara, 5 fistá mazé na. Fahisha ham haré hoór Allaye hoór. Suratul Baqara 170 mazé. "Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah." Zehón ítarare hoó de, tuáñra etteba goró Allaye ziín nazil goijjé íinore. "Qalu", ítara hoó de ki, "bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana." Añára etteba gorí mani de añárar bafdadare ziyánor uore faiyí. "Awalaw kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun." Hoó de ítara zodi tuáñrar bafdada zodi, hé, ódde óile, age mazé honó akol no goillé, hé, hédayot sára ódde óile, toóu tuáñra maniba de. "Wa la yahtadun", ítara hédayot no faileyó, en hoór. Toi yían mazé Allah subhanahu wa taala ítarar hotá hoór. Buijjó né? Toi Allah subhanahu wa taala hoódde ki, toi ki hoór? Yían mazé zaiyóre ekkená gorí fouza mikká giyé de, lagi giyé de. Fahicá murad óilde hédayot sára hono, ze hono dormo ma. قالوا وجدنا, ítarare hoilde zehón eilla goré, dormo hédayot sára dormo, toi ítarare hoilde قالوا وجدنا عليها. Ítara hoóde ki añára faiyí, añárar bafdadare yiánor uore dormo, ocilil ham. Allah ye hoóde ki hédayot sára dormo zibá asé, banawot, Allar asmani kitabor hédayot sára. Toi íba óilde ki sudur budur dalalot. Etolla Allah fahicá hoódde. Toi bade والله أمرنا بها. Toi ítara hoóde ki Allah añáráre e dormo ibá falon goríbolla hoódde. Allah hoódde ki, قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. Ó nobi, tuñí hoó, Allah óilde ki, dorza tani do. Allah subhanahu wa taala ki no goré? لا يأمر بالفحشاء, ar óilde hórafir hókum no goré. أتقولون على الله, tuáñra hoódde né ki Allar uore eén zinis, za óilde ki tuáñra óilde ما لا تعلمون, no zano. Há, eilla hoódde né ki? Yar bade Allah hoór, قل أمر ربي بالقسط. Ó nobi, tuñí hoó, añár Robe ki goré de? أمر ربي, añár Robe hókum goijjé de بالقسط, niyayor. Há? Allar kitabulla, Allah zeilla hoór, eilla amol goríbolla. Niyair amol goríbolla. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد. Tuáñra óilde ki goró? Nirdáron goró, kayem goró, وجوهكم, tuáñrar siyárar mani, tuáñrar target, tuáñrar hadófore. Hoçé? عند كل مسجد. Fottek mosjidor hañsor mani ebadotolla buliyóre. Tuáñrar targetore thík goró. وادعوه مخلصين له الدين. Toi hoóde, وادعوه, íbare hoilé tuáñra óilde ki dhako, مخلصين له الدين. Mani ekkonistho babe óilde ki tuáñr zindigi Allalla buliyóre. Eilla ekkonistho babe. كما بدأكم تعودون. Zeilla niki óilde ki, كما بدأكم. Zeilla niki íba óilde foóila sristi goijjé, eilla gorí tuáñra firi aiba. Buijjó né? Allare keéngori maniba tuáñra? وادعوه, íbare hoilé tuáñra ahban goró, مخلصين له الدين. Tuáñr zindigi ekkonistho babe Allare dhakiba de. Zeilla niki óilde كما بدأكم, zeilla niki tuáñrare óilde banaiyé, تعودون, tuáñra firiba eilla gorí. Eka eka aiba, eka eka firiba. Eto har hotá maniba? Allar hotá ekkonistho babe. Mani háti gorí gorí. Toi Allah ki goré? Eilla óile Allah hoilé eilla maincóre ki goré? Mukhlis ókkolore Allah hoór, فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. Hoóde ek forikore Allah óilde dahá diyé siratul mustakim, uzu rasta. وفريقا حق عليهم الضلالة. Ar uggwá óilde forik, ítarar uore ki óiye? Dalalot sabit ói giyé, gumra. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. Toi yar bade, إنهم اتخذوا الشياطين, niccói ítara óilde banai loiyé cóitan ókkolore أولياء, garjen, Allar hotá no maner, ítarar hotá maner de, من دون الله, Allah sára. ويحسبون أنهم مهتدون. Ar ítara guman goré de ki niccói ítara óilde hedayet prapto, ítara hedayet faiyé, eilla buzé. Yar bade Allah subhanahu wa taala hoór, يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. يا بني آدم, Allah ye hítab gorí hoódde, ó Adamor fuain, خذوا زينتكم, tuáñra óilde loi lo tuáñrar cúndoijjore, عند كل مسجد, fottek ebadotor thaimor mazé cúndor cúndor óilde fucák bas kinle murad loi diri. وكلوا واشربوا, ar óilde tuáñra hó, ar óilde fan goró. ولا تسرفوا, esraf no goijjó. إنه لا يحب المسرفين. Niccói Allah subhanahu wa taala esraf goríyaré, otironjito goríyaré mahabbot no goré. Yar bade Allah subhanahu wa taala ki hoór? يا بني آدم, ó Adamor cóntan ókkol, Adamor fuain ókkol, خذوا زينتكم, tuáñra óilde loi lo cúndoijja. Cúndoijja keéngori loiba? Allah eçé hoiyé. Tokuwa, tuñí tokuwar giya goillé moto tuñí ريشا، وريشا ولباس التقوى zibá hoiyé, otometik cúndoijja ói zaibo de. Zehón Allar kalam, Allar ayat loiyóre amol gorí aiba, otometik iín hoçé goríba de, عند كل مسجد, fottek ebadotor mazé. وكلوا, toi zehón tuñí Allar borabor soliba, Allaye hoódde añáre zibá rizik di, iín hó. واشربوا, fan goró, ولا تسرفوا, esraf no goijjó. إنه لا يحب المسرفين. Niccói Allah subhanahu wa taala musrif ókkolore ki bála no bacé, dei no fare. قل, ó nobi tuñí hoó, من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. Hone háram goijjé de Allar zinot, ziyán Allaye cúndoijja goijjé, hé, التي أخرج لعباده, Ze zinotoré Allah subhanahu wa taala neelaiyé tar bonda ókkolólla bóliyore, éilla fucák, acák, hána, ze honó kessúre. والطيبات, ze honó óile من رزق. Háli rizikottu óile bála bála hána, fak damoni hána. Tó nobi hoó, قل هي. Ó nobi tuñí hoó, iín óile طيبات ziín asé iín, للذين آمنوا, zará iman ainné, في الحياة الدنيا, duniyar háyator mazé, ítaralla bóliyore. Bála, ze honó cúndor cúndor ziníc, beggín muúminolla bóli banaiyé dé Allaye. خالصة يوم القيامة, kiyamotor mazé hás gorí ítaralla óibo. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Allaye hoódde aññí engori bistarito ayat ókkolóre boyan gorí, halla لقوم يعلمون, ói zatilla bóli, ói koumolla bóli, zará zanibálla saá, ítaralla bóli, يعلمون, zará zane. Te yar baade Allaye hoór, قل إنما حرم ربي. قل, ó nobi tuñí hoó, إنما حرم ربي الفواحش. Niccói, hámaka óille añár Robe háram goijjé oclil ham. Oclil ham ín ki? Hédayot sára tuñí zibá din banor, murti fuza, ín fuza, ín beggín Allaye hoór. ما ظهر منها وما بطن. Za óille zahiri, oclil ín zahiri dahá zar, Allar hédayot sára amol. وما بطن, za óille ki gufoniya, tuáñr kolbor mazé hoilla guzorer, ín beggín Allaye dekér. Ín beggín Allaye háram goijjé. والإثم والبغي بغير الحق. Ar éilla guná, otironjita Allar ayat borabor no mani, éilla Allar hókum borabor no soli, oinno mikká sola, éilla íno guná. والبغي بغير الحق, ar óille hók tajawuz gora, hók sára. Hók, ayat ayat no soliyóre hók sára, honó sultan sára ki gorón? Mani óille ki otironjita gorón. Hók sára óille ki hók tajawuz gorón. Íno háram. وأن تشركوا بالله, Allar sáñte córik gora, ín Allaye háram goijjé. ما لم ينزل به سلطانا, za óille ki nazil no goré, hé? Zar somporke nazil no goré, honó sultan nai, honó dolil nai, hé? Ín beggín háram. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون, ar tuáñra hoón Allar uore eén zinis, za óile tuáñra no zano, honó dolil sára. Tó Allaye hoór, ولكل أمة أجل. ولكل أمة أجل, ar fottek ummotolla bóliyore aññí hoóde ki thaim thík gorí di. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zehón ítarar thaim fúrai zaibói, duniyar thaim ibá, zibá uggúa añáráre óile Allaye bonus diye, gift diye, fúrai zaibói háyat, لا يستأخرون ساعة, ek muhúrto foijjonto ítara óile ki gorí no faribó, fissá táki no faribó, tuáñrar háyat fúraiyé tuáñra loi zaibói. ولا يستقدمون, ar óile háyat fúraiyé age ekká hoeddin táki, la, ítara no faribó, Allaye hoódde. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي. Ó Adamor fuain ókkol, Allaye hétab gorér. إما يأتينكم, zodi tuáñrar hañsé aiyé dé óile, رسل منكم, tuáñrar bútottu rosul ókkol, يقصون عليكم آياتي, toi ítara boyan gorér dé óile tuáñrar hañsé añár ayat ókkol. Toi éilla dé óile Allaye hoór uwá. يأتينكم رسل, Allaye ki hoór? يا بني آدم, ó boni Adam ókkol, إما, yáto zodi, يأتينكم رسل, aibó tuáñrar hañsé rosul añár fokkót, hé, tuáñrar bútottu. يقصون عليكم, ítara boyan goríbou tuáñrar uore, آياتي, añár ayat ókkol. فمن اتقى, ze óile ki tokwa, nizor nofsóre banai félaiye, kolbore, وأصلح, ar óile nizore cóngsodon goijjé Allar hotá ín loiyóre, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, tóile ítarar uore honó dhor nái ar honó ferecani nái. Toi ibá giyar mazé ki, فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون mazé ki. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها. Ar zará óile añár ayatoré óile mittá fotifonno goijjé, no mane, واستكبروا عنها, ayator uore nizoré borottó kole no lo. أولئك أصحاب النار, ítara óile jahannambací óinola, هم فيها خالدون, ítara óile óinor mazé tákibo. Óinor mazé tákibo. Toi yar baade Allah subhanahu wa taala ki hoór? فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته. Utattú ar zalem hone ói fare, ze óile ممن افترى على الله الكذب, Allar uore banai banai, Allaye honó dolil no di fara, banai banai hoó, itattú ar zalem hone ói fare. أو كذب بآياته, otóba tar Allar ayat ókkolore ki goré? Misá, e borabor no sole. Téille óile Allaye hoór, أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. Ítarar nosib, hé? Allaye za tokdiror mazé leikké, ítara óile yían faibo. Ítarar nosib ítara yían loi loibo. Toi zehón fúrai zaibói goi háyat, Allaye hoór, حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفون، حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله. Emon ki zehón óile إذا جاءتهم رسلنا, zehón aibó ítarar hañsé añár rosul ókkol, malaika wa, zará zan kobos goré, يتوفونهم, ítararé fírai loi zaibó ba moot dibó. قالوا, toi malaika ókkole hoibó, أين ما كنتم تدعون من دون الله. Toi أين ما كنتم تدعون, ítara hoçé, Allah sára zaráre tuáñra dhakitá, hé? Ín hoçé? قالوا, toi maincé hoibó biya, zará háyat Allaye dil, hé, amol gorí no zai, ítara hoibó, ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم. Hóde ítara añáráttu, añára ziínore maintam, ítara hári giyói aijja. وشهدوا على أنفسهم, ítara nizor nofs ókkolor uore nizor biruddé sákki dibó. أنهم كانوا كافرين, ítara kafer accíl de yián. Hé? Añára óilde osíkar goijjí, Allar ayat borabor no sóri yián ítara nize ekrar goríbo, nizor biruddé sákki dibó. Toi aijja ekká thaim ó fóza mikká ói giyé, onora gour fikir gorí fúniyóre amol goríbo buli acá gorír. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه.